Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. देखिए गाइस कितना मेहनत कर रहा है ये लड़का, अपना बाइक धो रहा है। तो छुप के कहाँ जा रहा है तुम? कैमरा में तो पूरा आ गया। नहीं नहीं, बहुत बढ़िया है, अनलिमिटेड पानी है। बढ़िया से एकदम चमका दो इसको, समझा? तुम कहाँ चला गया? हाँ, हम लोग अंदर में ही रहेंगे, पूरा बीच में ले जाना कार को। हमको भी ले आना चाहिए था अपना बाइक ना। देखिए कितना बढ़िया लगा रहा है इधर का। एक नंबर पिकनिक स्पॉट है। देखो शैम्पू तो बच गया एक पैकेट भाई। क्या बोलता है, कपड़ा खोल के रगड़ लेगा क्या? हाँ, कल ही ना आया है। हम तो बोलते हैं शैम्पू है ये, रगड़ लो। क्लिनिक प्लस है, बढ़िया से चिपका दो। देखिए कितना मेहनत कर रहा है लड़का। लोग है गांव का, अपना अपना जानवर लेके घर निकल रहा है। शाम का टाइम हो रहा है, अपना अपना जानवर लेके सब अपना घर। गाइस देखिए कितना मेहनत कर रहा है मेरा दोस्त लोग। अच्छा से पानी मारो। चलो चलो,
say